Mal sai biya gore, cúndor sai biya gore, gucthí sai biya gore. Ho kisím óiye? Ibáre síra gorí aijjé. Din sai biya gore, síra gorí félai de kiyólla ót faiba ehón. Ehón aiyó, uggúa maiyafuar bútore maló asé, cúndoró, mal asé, din nai, háçibo né? Cúndor asé, din nai, háçibo né? Gucthí asé, din nai, háçibo né? Elaiyó, maló asé, cúndoró, gucthí olaiyó, tiníyan asé, kintu eçé hottú din nai. Háçibo né? Onorá hoódde yían, háçibo de yían. No háçibo. Ela hoódde eçé hottú tiníyan nai, maló nai, cúndoró nai, gucthíyo nai. Eçé hottú cúdu asé de mattro din. Héen óile háçibo né? Háçibo. Hoódde usúr dinó asé, e tiníyanor bútottu honó ekkán táile solibo né? Eén hoóya, dinó asé, cúndoró, maló asé, cúndoró, gucthíyo asé, sairówán furaiya, héen óile tuñí tó lakkí fok goijjó. Thík asé né? Rosule hoódde, "Fazfar bezatid din", zattú niki din asé, maiyafua híba biya goró goi. Goródde óile endilla maiyafua híbattún dhoóñr muhaddes, dhoóñr mufti, dhoóñr wafadar fua faibar acá asé. Aijjó biya óiye né? Biya no óite one uggúa fua faiba de íbar hók adai goródde. Biya goríbar agottú báfa foribó, íbattú de hodin neelibó, íine aré ki goríbo? Yá báfa foredde. Toi íye óite báfa naccíl. Ela aiyó. Ar uggúa hádis fúnai. E hádis ibár mazé esposto mana gorédde, cúdu cúndor maiyafua biya no goríba, cúdu mal ola biya no goríba, bolke honnúa goríba, e sombonde ar uggúa hádis. Ibne Maja Córifor rewayot, 1859 nombor hádis. 18 mazé añára lami. Añára eçé decót, Bangladecót aibar cómot de, fúañti aibar cómot de zedukkúne fuain suain loiyóre aiccílam no ze, éntu aiccílam de loi loi gura gura eçé ai ki ói giyói? Dhoóñr no óiyo. Abar eçé aiyóre bosóre bosóre Rohingyar bútore fuain suain za ór, baredde né náki homedde? Baredde. Age onottún gór accíl de durummá, ehón fua uggúa dhoóñr ói giyói, híballa bou ana foijjé, zerfua duwa dhoóñr ói giyói, ítarare bisána alok diya fore. Keéngorí báiya? Hóde kemp kurit zaigói. Gór besi kemp kurit zagói foijjé. Kiyá? Femili bari giyói de. Ar noóile beci no farer en hoilé dui tala tulo, dhaikka tulile to foijjé óibo. Étalla Allar ó ganor ikká uçó, uore mikká mana goríya nái. Uore mikká uçér goi, añárar somazor mazé ziín fuain suain uçér, añárar fuain suain, iín ki forman bordar uçér náki naforman uçér? Naforman no uçér? Allahu Akbar. Murubbi mana nái, maa bafor mana nái, adob kaida kanun kiccú nái. Háli cúdu rasta rasta foñte foñte cíkedde honnín, biyadobana horkat. Ekkale zai eén uggúa cómoi aibó, híin zodi dhoóñr ó, añárar yó no siníbo, maa baf ki jiníc ó no siníbo, dec ki jiníc ó no siníbo, Alla ki jiníc ó no siníbo, aste aste híinoré fakkarai fakkarai Yohúdi Kiristan óle pelain gorí gorí ki angolaibó, ót uddá no faiyó. Hóde huzur, ekká gorí maa bafor hotá hoiyó na. Maa baforé fuainde bicí zaladde, ekká maa bafor hotá hoiyó na, eén hoó. Eén hoó de yían asóle duc ki fuaindór ná maa bafor? Maa bafor de yían onorá hoiyó de yían. Eén noó ni? Maa bafottún fuaindóre ki adai gorá foribó? Fuaindóttun maa baforé keén gorá foribó? Alok alok, part part córiyote diyé. Maa bafottú hodin fuaindóre hók adai gorá foré, insánor moto insán bana foré. Zodi insánor moto insán banadde óile, endila fuain iíne honodin maa bafor naformani nogoré. Zodi insánor moto insán nobana, tohón fuain iíne sulot dóri señsa. Hóde huzur, fuain iíne añáráttu ki hók fa? Agottú, yar agottú ekkán jiníc buzí añára. Kuñir cíyalottú noó né fuain? Noó? Houwa onorár farar kuñire, houwa fúça. Onorár farar kuñire fua só houwa biya. Só háttú añctouwa biya. Insáne becíttu duwa biya de. Eén noó ni? Uggúa beci, beci hom duwa. Tinnúa atikká iín, iín hom. Endilla ín beci hom. Endilla óde manúic ólottún ziín ó, kuñcíyalottún ó, haiwanottún ó, goru ólottún ó, fottek mokhlukottún fuain óne. Ó. Sóolottú yó ó, goruttún ó, beggúnottún ó. Kintu tarár gín biya loi, añárar biya loi, asman adde zomine bec kom ówa foribó, ar noile tarár loi mili zaibói. Ar noile tarár loi mili zaibói. Añára uggúa ziba biyaiyí, íba zodi manúicor moto manúic banai no faridde óile, kuñirottún aictho óiye de ín banai faribó né? Kuñire ítarare ki hók adai gora foribó yían hoói no fare de étalla, hók adai no gore de étalla, asté asté dhoóñr óile mottor maare loi zak za. Óine? Goruye gorur só íbare hók adai no gore de étalla, keéngorí forforic gora foribó, yían borabor sothík gorí no gore de étalla, no goríbo, ítarattú honó zoruri yó no. Étalla toó dhoóñr óiye mottor, zak goru duñredde éçe, maar fise fise haruli ziba duñrer, maar fise fise dhoóñra asé de, dhoóñra ibá e gai ibár fua, en nái? No mato kaze? Mani fañça sól zibá asé, híbaye fañçir fiçór uore uçedde maar. En no ni? Maar loiyóre zak zargói de, fali no zane de ín kuñcíyal de étalla. Hoijja bazar goi de maar loi, fut loi, maa loi, kuñcíyal. En hoó de hoijja bazar de, forforic no de étalla. Añárar insanor forforic goráiyo zodi kuñcíyalor nang gorí ó, januaror nang gorí ó, hítara zeén engorí háiwanor nang sole, añárar yó dode kuñcíyalor nang goríbo. Zodi añára uggúa íbare fali no zani, fuain mari di félaiye, sára din fotór mazé gúre, mogoribottú óiyerar maaye tuwar no farar, hóde ekká gorí imam sáfore elan goittó hoógoi. Ó loidda uggúa bazugat asé ni, 5 bosóijja uggúa fua ni, G6 bollokor, endilla uggúa manúic, endilla uggúa fua hañzi giyói, honíkiye faile yó taintó hoó na, mogoribottú tuwar de. Sára din mari diyé. Gúrer. Otoso fua íbar ki ki hók asé hín zane né? No zane. Fua íbare biyon barik no, íbare banon barik. Hondilla gorí banaibó, íte ki ki hók far, e sombonde onoráre kessú hotá yar rakí diya. Onottún baicca háicca ziín asé, ínoré zodi manúic banaito mone hoó, onor loiyóre moot foijjonto onor cítanot forman bordar banaito mone hoódde óile, e fua íbar kessú hók asé, hók ín onottú adai gorá foribó. Nombor 1, aññí onoráre hoek bák gorí buzáiyum. Baicca íba duniyait aibar age, baicca íba duniyait aiyónor baade dui kisímma hók asé. Baicca duniyait aibar age uggúa hók asé, duniyait aiyónor baade uggúa hók asé. Baicca wá duniyait aibar age diyan hók, baicca íba duniyait aiyónor baade 12wan hók. Howan óiye hók ya? Itará hísab no zane néki? 14wan. Baicca duniyait aibar agottú diyan, baicca duniyait ai baade 14wan, 12wan, beggúne mili 14wan. En no ni ze? Baicca duniyait aibar agottún faibo de foila cúrur mazé cúdu bafottún ekkán. Diyanottún ekkán faibo de cúdu bafottún. Ar ekkán faibo de maa baf dini zonottún. Baicca duniyait aijjó óiye né? No óiyo. Baicca duniyait no óite diyan hók faibo de eçe ekkán cúdu bafottún, ar ekkán maa baf dini zonottún. Tóile cúdu bafottún ziyán faibo, yían ki? Yían ki hoilé one aijjó biya uddá no goré. Biya uddá no goitté óibo de baicca íbaye ki faibo? Hók faibo. Hondilla hók faibo de onoré buzái diyéla. Baicca zibáye hók faibo, aijjó biya cádi uddá no goré de thaimot mone mone uggúa kolfona goré de, aññí uggúa biya goríyum. Hoó de bafe de, aññí uggúa biya goríyum, entú uggúa fua óibo, íbare mufti banaiyum, muhaddes banaiyum, dhoóñr uggúa mastor banaiyum, en hoóiyoré uggúa acá gorí raké de, endilla uggúa maincóttun Fua híndilla uggúa faito mone hoódde óile, íballa uggúa nekkar maa ana foribó. Ikhtiyaruz zaujatis saliha, ek nombor hók. Fua híba zodi gom faito mone hoó, uggúa gom maar bebosta gora foribó. Uggúa ki maa? Gom maa. Gom maar bebosta gora foribó ziyán hoór. Gom maa bebosta goríbolla, gom uggúa maiyafua neká goríbolla, Allah pake Kuranot hukum goijjé, Rosule hadisot hukum goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame uggúa hadisot boyan gorédde, Buhári Córifor rewayet, 5090 nombor hadis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولجمالها ولحسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين. Bála gorí kiyal goijjó ze. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, kemfor mazé sáti hándor loi, fara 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 fara, futolla otóba nizolla bou tuadde héndilla manúic sair kisim. Hó kisim bóle? Kemfo agagura bou tuadde, sáti hándor loi loi, héndilla manúic hó kisim? Ek nombor mazé limaliha, agagura tuadde, añár fua, gorib maincór fua, hailla finnai mori zaiyum goi. Añár fuattú biyaramó asé, sóori boriyo gorí nozane, adabe kummikká. Uggúa mal sombotti asé de héndilla uggúa maiyafua biya goraitam. Fara fara tuadde uggúa malola maiyafua. Tuadde sóori goijjé de 9 bosór. Éçe 9 bosóror mazé hoti kulanik zoma óiye. Híba mone hoilé háñki óggoi, magi óggoi, dorkar nái. Cúdu mattro mal laadde, dhoóñr manúic laadde. Héndilla uggúa manúic eçé fara fara gúrer. Mal tuaibólla gúrer de cúdu. Toi mal tuaibólla zibá gúrer, híbaye fara fara gúrer de, mal, mal, mal tuadde, kintu mukóttun adai nogorér. Tuai tai baade malola uggúa biya goré. Ite hoódde ki, aññí uggúa zodi endilla sóori bori goré de maiyafua uggúa aníle, Allah dile aññí sokka kelai kelai boi táikkum, íbaye volunteeroré faní hábaibou. Baade aññí zut gorí háiyum. Hén hoói, endilla uggúa maiyafua tua boi háibolla. Endilla uggúa maiyafua zodi górot anedde óile, e maiyafua íbattún honodin mufti, muhaddes, dhoóñr uggúa buzurgo fuar acá gorá nozaibou. Íbattún neelibó dóde, mas endilla, fuain endilla, betailla betailla ói, ekkuare dóngco ói zaibói. Cánti ar faitó noó. Eçe ar cánti nái. Endilla maattún fuain óibo de íbaye sulot dóri sesaibó, cera biyadob óibo, mosóidor luça uddá cúru goríbo. Gorér ká? Maa ki noó? Maa gom noó, mal sai ainné de cúdu. Tóile fara fara gúrer de endilla sair kisim hoiyé de, eçe ek kisim faiyó né ze? Dusára nomboror mazé wali jamaliha, cúndor sai agagura fara fara tuadde, uggúa cúndor sai maiyafua tuaiyó. Cúndor óile óibo, íba mone hoilé 15 nombor óggoi. Duniyai guñça zendilla goríbo gorók goi, cúndor dui faní háito mone hoódde. Maincé hoibó dé, "Uçá tor bou endilla hala bou uggúa kén aníli?" Enten hoibó. Otóba ítattú marketot tarketot loi zaiyóre bou cúndor din dahá foribó. Endilla uggúa cúndor. Cúndor mikká uggúa bou tua, maiyafua uwar din asé né, ki asé né, maiyafua íba nekkar né, iín tin notuai, cúdu cúndor sai biya gorí felaiyé. Héen óile endilla cúndori íbattún gundha, cuthka, bodmac neelibó. Honódin mufti muhaddes íbattún no neelibó, ki nái de? Din nái de, cúdu cúndor gan asé de. Dui kisim óiye né? Tin nomboror mazé wali hasabiha, fara fara gúri gúri tua de, cúdu gucthí sai. Hóde bicí hándani, thánda molor natir futiró góror cúti boinné de. Eddúrot aite aite magi ói giyé de yían hoói no fare. E hándani maincór zerfua buli hoói, tuai tai uggúa ainné de íba nekkar né ki kar kessú no sa. Eddúror mazé aní neká zeétte gorí felaiyé, híbattún neelibó de hín, dhoóñr dhoóñr forman bordar adde, onoré manoinná honódin no neelibó. Mas endilla endilla aibó de. Folafol. Hoán óiye yá? Tinnan. Sair nombor or mazé ولدينها. Cúdu din saiyóre biya goré. Cúdu uggúa dindar maiyafua lagedde bái. En hoi fara fara sáti handol loi loi tuadde. Héçe bútore sair kisímma manúic dóri diyé né de Rosule. Añár ollí nor zukki kéyal goró. Foila cúrut hoiyé de mal sai biya goré, cúndor sai biya goré, gucthí sai biya goré. Ho kisím óiye? Ibáre síra gorí aijjé. Din sai biya goré, síra gorí félai de kiyólla ót faiba ehón. Ehón aiyó, uggúa maiyafuar bútore maló asé, cúndoró, mal asé, din nai, háçibo né? Cúndor asé, din nai, háçibo né? Gucthí asé, din nai, háçibo né? Elaiyó, maló asé, cúndoró, gucthí olaiyó, tiníyan asé, kintu eçé hottú din nai. Háçibo né? Onorá hoódde yían, háçibo de yían. No háçibo. Ela hoódde eçé hottú tiníyan nai, maló nai, cúndoró nai, gucthíyo nai. Eçé hottú cúdu asé de mattro din. Héen óile háçibo né? Háçibo. Hoódde usúr dinó asé, e tiníyanor bútottu honókkán táile solibo né? En hoóya, dinó asé, cúndoró, maló asé, cúndoró, gucthíyo asé, sairówán furaiya, héen óile tuñí tó lakkí fok goijjó. Thík asé né? Rosule hoódde, فاظفر بذات الدين, zattú niki din asé, maiyafua híba biya goró goi. Goródde óile endilla maiyafua híbattún dhoóñr muhaddes, dhoóñr mufti, dhoóñr wafadar fua faibar acá asé. Aijjó biya óiye né? Biya no óite one uggúa fua faiba de íbar hók adai goródde. Biya goríbar agottú báfa foribó, íbattú de hodin neelibó, íine aré ki goríbo? Yá báfa foredde. Toi yé óite báfa no accíl. Ela aiyó. Ar uggúa hádis fúnai. E hádis ibár mazé esposto mana gorédde, cúdu cúndor maiyafua biya no goríba, cúdu mal ola biya no goríba, bolke honnúa goríba, e sombonde ar uggúa hádis. Ibne Maja Córifor rewayot, 1859 nombor hádis. 1859. E hádisor mazé Rosule formar, عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزوجوا النساء لحسنهن. E duniyair ummot, saiyó, saiyó, honó uggúa maiyafuare cúdu mattro cúndor sai biya no goijjó. Cúndor gán sai biya no goijjó. Goille keén de? فعسى حسنهن أن يرضيهن. Zodi cúdu cúndor sai biya goijjó de óile, hétte maiyafua híbaye tuáñre hekarot goríbo, hínsa goríbo. Beci cúndor sai biya goijjé, dindar no, cúdu cúndor gán. En óile hóti ki? Onore hekarot goríbo. Hoibó de, hala hawar moto tore hone loito de. Maa bafe bola zodi diyé ri, asóle saiyó na, zedún cúndor bouain asé, din zodi no táke, ítarattún zamaittú maze maze sorry madam en hoó foré. Sorry madam hoó foribó baka. Kiyá? Age sole duwa. Íte hoódde ki bout tuwaitai cúndori uggúa faiyóm. Ene asóle mui to hala hawar nan, more ibá biya goijjé de yián cukuriya. En hoi hoi ibáre nisi asíl. Asé, sorry madam hoó foré. Kiyá ibá cúndor de? Hekarot gorí. Yala aró hoór. ولا تزوجوا النساء لأموالهن. E duniyair ummot, saiyó, saiyó, cúdu mattro mal sai biya no goijjó, cúdu mal sai biya no goijjó. To goille hóti ki óibo? فعسى أموالهن أن تطغيهن. Zodi cúdu mal sai biya goródde óile, ette e maiyafua ibáye naformani goríbo, hotá no manibo. Hoibó de uçá, hare ar ódde, uggúa bodona zurai faijjón né agibálla, añár bor gín loi solodde eri. Hoibó né ze? Hámaka hóorotolla táa foribó. Ette yó de maze maze bouwore salam gora foribó. Kiyá hóorotolla duwa? Endilla gorí sola foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, saiyó, cúdu cúndor sai biya no goijjó, tuáñre hínsa goríbo. Abbar hoódde cúdu mal sai biya no goijjó, eéñtte tuáñr hotá no manibo. Íba hamade wa. Hamade íbar hotá mana foré. Onor góror mazé zibá fua dhoóñr gua souri goré, bafottú zodi honó kessú lager en óile foijjonto honíkiye kessú kúzile, "Ó bái, ín añár hotá no, añára hamai kulai no farí né, futuinnattú fusár gorá foribó," en hoó. Hoóne? Hamade íbar hotá hámaka mana foré. Malola maiyafua íbaye óile boróttu solar, bidecóttu báiyain di solar, otóba ar noóile íbaye soori bori gorí solar de óile, ratiya aái baade bát-tat hái, óri mocóri uwá dhaki de, en hoilé zamaire íbaye ki hoó? Tui dhak goi. Kiyá tui dhak goi kiyá hoó? Tui dhak goi hoódde, sáradin tui sokka kélaiyódde, añí volunteeroré faní hábaiyí de. Abar eçé aiyóre añár abbar mocóri dhakito hoór, za dhak goi. Maner né hotá ar? No maner. Ín Rosulor hotá na Moulovi Sulaimanor hotá? Esposto hadis, onorar hadis só fúnaiyum. Toi yá ki goríbo? "Walakin tazawwajuhunna alad din." E duniyair ummot, tuáñttu zodi biya goitto mone hoó, hétte cúdu matro dindar uggúa biya goró goi. Hóde huzur, one dindaror hotá hoór. Rosul sallallahu alaihi wasallame dinor hotá hoiyé, dindar uggúa to susukka hala. Dindar uggúa to gorib. Dindar uggúa to sukkána. Keén óibo íba? Obosta ki óibo? Hadis aijjó céc no óiyo, ki hoósso? "Wala amatun kharama'u sauda'u zatu dinin afzal." Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "Wala amatun," zodi maiyafua íba, dindar maiyafua íba, maincór góror goróni óiliyo, maincór góror moris baçóni óiliyo, "Wala amatun kharama'u," dui nombor mazé hoódde, maiyafua íba zodi nakkaça óiliyo, nakkaça mani ekkán no, córiror ze hono zagar mazé zodi aib táiliyo, íba añda, íba hana, íba nafang, íba buk, íba leng, beggún golai asé. Hadisot hoiyé de uggúa cobdo, nakkaça óiliyo, mani hono aib táiliyo. "Wala amatun," maincór góror bandi óiliyo, "kharama'u," íba zodi nakkaça óiliyo, "sauda'u," íba zodi susukka haloni óiliyo, howan hoiyé hotá? Yáttun aró aibdar ar asé né? Rosule hoódde, "Zatu dinin afzal." Beci cúndor din nái, beci malola din nái, beci gucthíola din nái. Héndilla maiyafua íbattún aró eçá hottún din asé. Abbar susukka halaiyó, maincór góror goróniyo, hé? Abar nakkaçaniyo, héen dóile híba ubattún aró beci behétor. Kiyá? Híbattún elibó din mufti óibo, muhaddes óibo. Híbattún elibó din wafadar nekkar óibo. Híbaye hono din onolloi naformani nogoríbo. Cúndor sai goijjó, din nái, bacon soddaiboi. Cúdu malola sai biya goijjó, íbattú mal dekí bec, bec mal dekíyore dhoór maincór zide tálla zillam bogiyói. One zodi dudin hábai nofaribó, nofarodde óile, ron nombor bari Malaysia zaiboi. Zaiboi. Íbattú abar neelibó din, cutka gunda neelibó, gom manúic honodin no neelibó. Etolla uggúa fuar acá goittó mone hoó, nekkar fua zibá añáre sulot dóri no sesók, hóoró góror bandat zai no tákok. Are, añárar bútore soónaya. Maye eéngorí ador de din forai féle insán. Hóoriye biya goijjé mottor hóoriye, "Ó fut," en hoiyé mottor, ador daháiye mottor, mare forai baade ítaró bandat zai bocobac gorédde in onorár farat asé né? Nái falla? Ó bái, ekkán hotá monot raiba, hóoriye ador dahá de, maye ador goré de. Maye ador, hóoriye ador dahá de. Onoré zodi fut, en hoi hoi holizar fut, en hoi hoi táiliyo, ador yián one dahá de né goré de buzíbolla, mar muúntun uggúa ziyóre gúca di saiyó zai, tañ horá tolloi aibó. Cúdu íbaye ador dahá de, ítar ezor fouare rakíbolla, ador goríbolla eddúr. Kintu mare zodi one gail di, botbodai, mari dóri, góttun eli zaileyó, fua zodi 1ta baze fán nuaileyó, Góror dorozar mazé boi, maálla sinta gorí gorí hañdí hañdí, añár fua bát háiye né hone óibo, añár fua hoçé hone óibo, añár loi hoijja bazai giyé buli hoi. Maye sinta gorí gorí boi táke de, maye ador goré de. Maye ador hoóriye honodin añár zamai ma góttu hoçé neeli giyé buli hoi, dorozat boi táibo né? Notáibo. Íba de ador dahát de. Dahát de. Yían nobuzídde añára. Háir, hotá hoitó saidde, nekkar uggúa zodi maiyafua góror mazé anédde óile, maiyafua íbattún mufti muháddesor ki gorá zaibo? Acá gorá zaibo. Ela yó ar uggúa hádis fúnai. Abu Dawud Córifor rewayot, 2050 nombor hádis, 2050. E hádisor mazé ki hoór ekká gorí bála gorí fúinno. Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañsé ek sahabi ai, Rosulore hoódde, جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Rosulor dorbarot ek sahabi ai hoódde, يا رسول الله، إني أصبت امرأة ذات حسب وجمال. Ya Rosulallah, añí uggúa maiyafua faiyí, zibá beci cúndor ó beci gucthí ola yó. Beci cúndor ó beci gucthí ola yó. Ela dinor hotá eçe nái yá. Ibár mazé dinor hotá nái. وإنها لا تلد. Ya Rosulallah, kintu maiyafua íbattún fuain no. Ki no bóle? Fuain no. Gucthí asé de adde, cúndor de tolla, sahaba íbattún háitte. Kintu goçá hottú fuain no de yían sahaba íba no sar. Rosulottú mocora sairar. Rosulore hoódde, أفأتزوجها؟ Ya Rosulallah, maiyafua íba biya goijjóm né? Kiyólla? Háitte de uwá. Gucthí yó asé, cúndor ó. Yíanolla fusár gorédde, ya Rosulallah, íba biya goijjóm né? En hoi fusár goijjé ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, قال نهاه. Rosule hoódde, na, no goris. ثم أتاه الثانية فنهاه. Háitte de uwá, gúri gúri abbar aiccé, ya Rosulallah, íbare biya goijjóm né? Rosule hoódde, na, no goris. ثم أتاه الثالثة فنهاه. Gúri baade abbar ai hoódde, ya Rosulallah, íbare biya goijjóm né? Rosule hoódde, na, no goris. Hobar mana goijjé? Tinbar. Tinbar mana gorí Rosule hókum gorédde, ولكن تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم. Ó mor sahabire, tottú zodi biya goittó mone hoó, cúndor sai, gucthí sai no, bec bec fuain de de, bec bec zamaire muhábbot goré de, endilla uggúa maiyafua biya gor goi. Zamaire bec bec muhábbot goré. Udud. Íbare hoódde cóbdo udud. Zamaire beci ador goré de, beci muhábbot goré de, zamai hátoijja. Endilla uggúa maiyafua biya gor goi. Abbar hoódde ulud. Zibá niki fuain beci de, endilla uggúa maiyafua biya gor goi. Ehón uggúa sual aiyér de hádis ibáttun. Hóde huzur, endilla óile to biya goríbar agottú ebbar thuorore diye fán di saá foribó. Kiyá, zamaire ador goré né no goré, yían ót táibo de zamai di baade náki zamai dibar age? No mate. Zamai di baade héna ót táibo de íbaye zamaire ador goré né no goré? Zamai hátoijja ói né no? Zamai di baade héna hoi faribó, híbattún fuain bec ó ne hom ó. Ehón biya no dite, biya uddúa no goitté, bec bec ador goríbo de, bec bec muhábbot goríbo de, yían kene buzibó? Íbar juab der. Hádis ibáttun aijja lóti ekkán boro cíkka, yían óilde fara fara zará bou tuwór, ítara aijja lóti honodin bou no tuwaiyó. Aijja lóti fara fara sátiyatólloi, fualla ók, nizolla ók, nizolla óile nizolla, fualla óile fualla, maincóre hobái de, "Ó bái, añár fualla uggúa hóori saiyó." Ki saiyó? Hóori mani? Zerfar maári. Añálla uggúa hóori saiyó. Kiyólla hóori ke saá forer? Hóori hoddé íba gomot dóile, hóorittún neelibó de. Tahakik gorí saiba. Ítarar mazé zerfua asé de íba onora bou banaitó mone hoddé eri, one tahakik gorí só. Zerfua juan óiye de, biya dibar ottó óiye de, etodin foijjonto tará maa bafe keéngorí soillé, kuñciyalor nan soillé náki maiya muhábbot loi soillé, zamaiye bouwore, bouwe zamaiye zamair loi hondilla bebár goré, náki biyadobi goré, ekká gorí tahakik gorí so. Maye zodi tahakikor mazé loppot de, maye zodi zamaire beci muhábbot goré, tarár gán cúke cáte zindegi, itarar hañsé honó maramari doradori nái. Endilla zodi tahakikot fot dóile, híndilla maiyafuar zerfuaye yó oboicói bála gorí muhábbotor cáte zindegi goríbo. Hámaka goríbo. Kiyá maa gom dóa. Eçé hottú ai, fuain beci óde yián ká tuáico. Tahakik gorí so, mayettún fuain hozon óiye. Zodi tahakikor mazé fo, cúdu mattro duwa bóle uggúa juan óiye, ziba onoror mazé loi zaito sór. Ar uggúa asé de ibá aijjó gura, duwa óiye ar difu mari diye. Endilla zodi one tahakikot fot dóile, oboicói zerfua ibár, beçi ibár zerfua zodi one ano, hámaka ibáye uggúa loi baade, ar óito no dibo, difu mari dibo. Ar noile uggúa uddú no loibo. Hóri tahakik gorí so. Tahakikor mazé zodi endilla loppo, e zerfua ibár maa bóle baáre neeli sódi há, duanot neeli fan há, rastar hañsar mazé fua keñlor loi tiyai táke, endilla maiyafua ibár zerfua anile, ibá to rastat tiyai táke de. Onor góror mazé héndilla maiyafua ibár zerfua zodi ano, onore felai Koksbazar zaiboi. Maye gañçar duara aile maar dui kodom age solibo. Añárar uggúa Cékul Hadis, Cék Ahmod sáb, Maddazilluhul Aliya, ehón asé Hátazarir muháddis sáb. Íbaye añáráre hoitó, baf bálo tar beta bálo, maa bálo tar zi, gai bálo tar basur bálo, dud bálo tar ghi. No buzó? Baf bálo tar beta bálo, maa bálo tar zi. Baf bála óile fut bála ó, maa bála óile zi bála ó. Gai bálo tar basur bálo, dud bálo tar ghi. Gai bála óile ulan bála ó, ulan bála óile dud bála ó, dud bála ódde óile ghi bála ó. Hóde maa endilla de, rani mikká de, Allah dile ítar zerfua ibá aijjó sain sujji udda deikké no, no óibo. En onore hoibó. Kintu one yián biccác gorí ítar zerfua anodde óile kualot essuar, meçit essuar mara foribó. Kiyá? Íbar maar tahakik gorí so, zamai loibar agottún ó maa héndilla gorí soillíl. Zamai loibolla engorí cíde ói giyói de. Zamai loi faille mottor ódde maar dhíkka ói zaiboi. Ói zaiboi, garanti ói zaiboi. Kiyá? Ar tahakik goitté goitté ekkán tahakikot hotá. Yián óilde onora hoówa. Baf bála óile fut bála ó, maa sá zi sá, bosón endilla yá. Ki hoó de? Maa sá zi sá, ar ki hoó? Baf sá fut sá en hoó de no, bafor ikká no zaiyó. Maa sá zi sá, ar sá nani. Maa sá zi sá, ar sá nani. Nani uddúa sá foribó sek gorí. Kiyá sá ká fore? Sá foredde, góror mazé zamai bou tiní zon cúndor. Eçe bútottún uggúa fua susukká hala. Maincé fusár loile maa baf de cúndor. Eçe eká ibá susukká hala óiye. En hoilé mottor juab ki de? Hóde nanir dhíkka óiye de. Nanir asór hala óiye de. Ossé zodi nanir tahakik goródde thaimor mazé, etihásor mazé zodi en fa za, híbar naniye bóle diyol loiyóre en mottor dail goi. Endilla zodi fa za de óile, endilla nanir asór zodi natittú fore de óile, nati híbaye hóorore loi zaibo. Kiyá asór hoijjé de? Har asór? Nanir asór. Nanir uddúa tahakik gorí so, nani hondilla gorí sole. Allahu Akbar. Yade be Habil Husen kualai duanot ho. Allah dile hóori óile añárar gin. Añár ó tarare hét hoiti agara fele hóde. Yián kabeloti buli thaijje de hoda besara. En hoile buza zadde endilla hóorir zerfua to tui ainnos. Tóile tore fiçe maze maze. Ar noile enka hoór. Hét hoiti agara fele de yián barik buli thaijje de. Yián ki asole barik? Honodine sombob no. Etolla nekkar uggúa maiyafua góror mazé zodi ane de óile, endilla maiyafua íbattún nekkar uggúa, dindar uggúa, muhaddes, mastor, daktor, wafadar, maa bafor hédmotgar, endilla uggúa fuar acá gora zaibo. One to hók yían ada nógoró. Hók yían ada nógoró. Íbattú ki neelibó de acá yían nogorí, fotóttun, rastattún, ene, dhuwá sai, rasta sai, cúndor sai, mal sai, ó mari ibari, en hoi eddurot, amburi loi aiccó eddurot. Ela íbattún neeledde hín beggún gundha, cutka, dhaháit, beggún neeler. Ó fut, aññí de Amir sáb, tui kén en hóraf óili ó fut? En hoilé íte hoói nozanédde, aññí ítam buli hoitám. Ó bá, aijja Amir sáb hoiyó de hodin óiye, gom óiyo de hodin óiye, jubba gaat diyó de hodin óiye. One none hoiccá táite, añár maáre fotóttun uidda muidda dekí, cúndor dekí, sóorittun one thani aní biyá gorí felaiyó de, magi uggúa. Tóile magittún aññí maigga óiye dé eri ducáñr ká óito tore na.